I mani la operataka music la? Hey, la operataka music la i mani? Timanya swilo leswiya laha. Hi ri tima u le ku yingiseleni. Ya a ku na mhaka yo hlupha namuntlha ne. Swi yo yeve. Ku le ku dakweni. Wa ta swa nandziha ku dakwela ka n'wina a ni loko edakweni ma vhakavhake so loko i twa edakweni i ri na vuyivi ya ku tleleni. Va sava hangalaki nga ha ri kona. Okay, hi hlanganini ka page I'm sure i 2 hours ago ne ni ku na mahungu. Mina he guys a ni vulavuli hi swa ti-artist tin'wani hi tinghoma ta ti-album ta van'wani. A no ndlela ku hi hlangana hi tele namuntlha la ka page. A ni vulavuli hi album ya yin'wana artist ku a yi bi or ya ba. A ni swi tivi swo ba ka ti-album. Lava tivaka ku ba swa ti-album hi n'wina. Mina a ni na say ka album ya n'wana ne. Se leswi a hi nga swi ngheni ngopfu. Ni tlhela ni lava ku vulavula hi Dr Joe Shirimani. Dr Joe Shirimani na yona a hi na ti-issues na yona. A hi na problem na yona. A ku na lexi nga na problem na sweswi a ni voni swi ri important ku hi vulavula hi yona. Na ku loko hi vulavula hi munhu i va i ri ku n'wi promoteni. Se i lava ku ndla munhu se a va se vanhu va vulavula hi yena ku ri a va miyelini hi yena munhu yaloye. U tichela komba n'wana manani i nga teki xa un'wani hi nkano. U tichela komba n'wana manani i nga teki xa van'wani hi nkano.